Aji aro ekta update ani di ase. Etu last time etu bhai laga etu kin bee na etu hornet etu farming kura tu kina kura ase, moi last time etu dikhai thakise. Tu 2 hapta par hua ase. Tu pura last time tai 17 daba thakise. Tu kiman bikiri hoise aru kiman thaki ase, etu olop update dibo koi na ahina ase de. Tu etia tai 17 thake tu kunba pali dise aru kunba bikiri kuri dise aru ena hoina choita ase. Etu honey bee, etu bee hives tu etu loi kena ahina khila ase de. Jungle te bisari na ahibo, nahole bi tai khan etu bee hives khan bi pali ase. Etu khan la bacha larva stage te thake time te etu khan ulai kena hornet ke khila ase. To kiman jaldi bhal dana dibo, tai bhal para eni progress kuri ase. To ajikal tu eman hushiar kuribo lage. Tai khan choto time te tu ekta duita thake time te tu bon kurina pale hoile ajikali tu sob dangor hoi jaise. To bishi wala tu khuli kena ase. Tai nijor bahar te jungle te kha laga ani bole. To osor te jaina sa time te eman hushiari thakibo lage, eman careful para jai kena sabo lage, nahole kamori bole chances bishi ase. To moi bi eni aste ahi kena etu bhai tu kina khila ase, etu khan update dibo koi na ahi ase. Kile, last time etu update di thake tu kina ase, hudi thake para moi eni update dibole ahi ase de. Sabi tu moi camera osor te ahisile oi. Eman gussa lagi ase. Taila pankha eman ghuri ase na. Osor te ahile ene hoi tu. Aro uri na ahina ami khan ke mari bole ahi tu, kamori bole. Etu khan tu etia bi olop time rakhibo koa ase. Etu khan bi 1 hapta, 2 hapta hoise koile tu charibo koa ase. Etu bee hives khan loina ahe tu, etu honey bee la bacha khan etia larva stage te thakia khan, etu khan loi kena ena taila chanda osor te ena rakhi dibo, tai uthabo. Kile kiman bhal kha laga eni dibo pari ase, tai eman jaldi progress kuri ase na etu para. Etu khan hali thake, mangso tukra khan ena hali thake. Aro sugar bishi lage etu para etu chini la pani. Etu dispo, syringe la dispo te etu sugar pani tani kena daba chanda te ena rakhi thake de. Kile dispo hali thake koile tai sugar pani bishi lage. Etu para chini la pani tu ena dispo te hali kena rakhi thake. Aro bitor te tai tani thake. Kile cotton muk te hali kena ase. To tai tate tani thake. To every time etu check kurina komti hoise koile tu pani etu sugar la pani tu hali thakibo lage. To ena farming kuri thaki ase de bosti te na bhai khan para kunba bikiri kuri ase, kunba tai khan pali na mature hoina bikiri kuribo pari ase. To dusra kam bi kuri ase hoile bi etu bi part time na ghor te loina ahina ena bhal para bacha nishina ena pali kena sai thaki de. Sabi bitor te bacha khan eman ula ase. Etia bi larva stage te thakia khan bi ase aro ama hoi kena ula khan bi dikhibo pari ase. Etu bachi bole tu asani tu nohoi de, jungle te eman time di kena bisari na ekta duita ama thake time te anibo, bosti te ghor te daba banai kena ena bhal para eman bacha sa nishina na ki ki hali kena ena pali kena etu farming kuri thake de. Etu yate para bishi tai khan ke eman help kuribo para jaga ase, poisa rasta te. To update kina ase koina hudi thakia para moi aru aji etu update dibo para ase. Kina improve ho ase, kina progress ja ase, etu olop update dibo koina etu aji free thakia time te tai la ghor te ahina aru dikhai di ase de.